Ṛebbi subḥanahu yefka-yaɣ-d majalat al-ixtiyar. عبدي أنت تريد وأنا أريد. الحديث القدسي الجليل: إن سلمت لي فيما أريد حققت لك ما تريد، وإن لم تسلم لي فيما أريد أتعبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد. Ṛebbuna ɛezza wa jell, d ayen yebɣa kan, d lebɣi-s kan ara yeḍrun. Ayen qqaren i teqbaylit, amdan yettḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir, Ṛebbi yeddebbir. Iden linsan ad iḥebber f yiman-is, ad ixemmem, wa ad iḥezzeb, walakin d ayen yebɣa Ṛebbi ara yeḍrun. Lidalik di liman, yeɛni liman bilqaḍa'i walqadar, ad d-yini mreḥba s tikci n Ṛebbi. Lɛebd ad yejtahd, afellaḥ ad ikker tafejrit, ad issufeɣ tayuga, ad yezreɛ, wa ad yekrez, yekfa ccɣel-is. Ma yebɣa Ṛebbi ad d-yerẓeq, ad d-yerẓeq. Ma yella Ṛebbi ur yebɣi ara, ur d-yefki ara, kulci deg ufus n Ṛebbi. Lidalik, d ayen imi qqaren zik, lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Lmeɛna-is, bnadem ilaq ad yerḍu s wayen yekteb Ṛebbi subḥanahu. قدر الله وما شاء فعل.